Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уажәы ишәҳардыруеит ҳдырраҭара злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Асоциал-економикатә ҭҵаарадыррақәа рцентр иацнаҵоит еиуеиԥшым азҵаарақәа рзы аиԥыларақәа. Урыстәылатәи агәыҳалалратә фонд «Движение вверх» апроект Аԥсны аусура иахыршьаалеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа имҩаԥигеит инеиҵыху аилатәара. Уи иалахәын ахада иусбарҭа анапхгара, аиҳабыра, ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәа, апарламент хеилакқәа рхантәаҩцәа, аӡбаҩцәа. Аҳәынҭқарра Ахада Урыстәыла имҩаԥигаз аусура алҵшәақәа дырзааҭгылеит. Иара убас ирылацәажәеит аенергетика, аекономика уҳәа актуалра змоу азҵаарақәа. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба идҵала аҩбатәи акласс змоу ацҳаражәҳәаҩ анашьҭҩы Артур Гагулиа дҟаҵоуп Африкеи ааигәатәи мрагылареи рдепартамент аиҳабыс. Ареспублика адәныҟа аполитикатә усбарҭа апресс-маҵзура изланацҳауала, Артур Гагулиа 20 шықәса инарыцны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы аус иуеит. Иара убасгьы Аахыҵ Кавказ ашәарҭадареи аҭышәантәалареи рзы Женева имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аицәажәарақәа рҟны Аԥснытәи аделегациа далоуп. Асоциал-економикатә ҭҵаарадыррақәа рцентр иацнаҵоит еиуеиԥшым азҵаарақәа рзы аиԥыларақәа рымҩаԥгара. Уажәтәи атема азкын аԥсуа культура аҿиареи ашәарҭадареи рызҵаарақәа. Аиԥылара иалахәын ҳтәыла анапхгара рхаҭарнакцәа, аҵарауаа, ауаажәларратә усзуҩцәа, ажурналистцәа. Аԥсуаа ркультура, уи ган рацәала иаҵанакуа ахырхарҭақәа рҿы иҟоу ахьысҳарақәа, иҵегьы изызхьаԥшлатәу, аус зыдуланы ишьҭыхтәу азҵаарақәа ирылацәажәон аиԥылараҿы. Ҳа ҳазлацәажәарц иаҳҭаху ишәыдаагало, уи Аԥсны иқәынхо зегьы ринтересқәа аанарԥшуеит. Аԥсуаа ҟамлар Аԥсны, Аԥсынгьы ҟалашьа амаӡам. Аԥсуаа еиқәҳархоит ҳәа ҳалагар, аԥсуа культурадагьы еиқәзырхо ҳәа акагьы ыҟаӡам. Акультура разҟгьы, ажәлар рразҟгьы акоуп. Ажәлар аныҟам, ркультура ыҟаӡам. Акультура аныҟам, ажәларгьы ыҟаӡам. Аԥсуара ҳзеиқәырхар, акультура ҳзеиқәырхар, уи ҳәарас иаҭахузеи, аԥсуаа рымацара азы акәӡам, Аԥсны инхо зегьы рзы иаҭахуп. Убри аҟынтә акультуреи ауаҩи шеимадоу, ара иҟоуп економика, ара иҟоуп ԥсихологиа, ара иҟоуп акультура, ара иҟоуп адоуҳара, ара иҟоуп ахәыцра, ара иҟоуп ахымҩаԥгашьа. Ауаҩы ихы дшазнеиуа, даҽаӡәы дышизнеиуа, абри зегь зыӡбо акультуроуп, аҳәынҭқарра уи аӡбаӡом. Аԥсуа культура акультурақәа зегьы реиԥш рхатәы мҩала иҿиоит. Ҳазҭагылоу аамҭазы Аԥсны аҳәынҭқарра ԥхьаҟатәи аԥеиԥш аилкааразы ҳазхьаԥшлароуп аԥсуа жәлар ркультура-ҭоурых формақәа, урҭ раларҵәашьа, рыҿиашьа, рышьақәгылашьа ҭоурых. Аԥсуаа рмилаҭтә культура беиоуп, алитературатә аԥҵамҭақәа, амузыкатә фольклор, жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рыла уҳәа, аха урҭ зегьы еиқәырхалатәуп, иҭҵаалатәуп ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Изаҳҭахузеи ҳара аԥсуа ҳәынҭқарра, уи амилаҭтә проблемақәа рыӡбара иазкымзар? Раԥхьаӡа иргыланы ахыԥхьаӡара, ҳа ҳхыԥхьаӡара аизырҳара, амҩақәа рыԥшаара, иҩбахаз, урҭ иеизаз ажәлар, ари аҳәынҭқарра аԥызҵо излацәажәо абызшәа, ахԥатәи уи абызшәеи уи ажәлари идырҿио акультура, алитература, амузыка, еиқәдырхо рҵас, рқьабз, рыԥсуара ҳазҿу, абарҭ зегьы амахәҭақәа зырҿиаша аҳәынҭқарра. Аиԥылара аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа жәбарц шәылшоит ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Алиас Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа «Аӡын» иахьынӡазыхиоу гәеиҭеит. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Ҳаџьараҭ Шамба иҳәеит, афымцалашара дырцәаргьы апроблема шрымам, избанзар иқәгылоуп адизельтә генераторқәа ҩба. Иахьазы ахәышәтәырҭаҟны аковид ҟәша аус шауц иауеит, уи аҟны рҽырхәышәтәуеит 12-ҩык ачымазцәа, иааидкыланы сынтәа ари ачымазара зцәа иалаз 200-ҩык ахәышәтәырҭа иадҵаалеит. Агәабзиарахьчара аминистр даҭааит Афон Ҿыцтәи ахәышәтәырҭагьы. Ҳазҭоу ашықәс цәыббрамзазы Аҟәа араион Ԥсҳәа ақыҭан имҩаԥган ауааԥсыра ргәабзиара агәаҭара. Убри ашьҭахь ишьақәыргылан ауааԥсыра ирҭаху ахәшәқәа рсиа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба идҵала урҭ ахәшәқәа аахәаны ашьха қыҭа ашҟа идәықәҵан, дара ирыхҭынҵан 230 нызқь мааҭ. Уаанӡа агәабзиарахьчара аминистрра ацхыраарала Урыстәылаҟа идәықәҵаз Ԥсҳәа ақыҭан инхоз аԥсҳәыс лгәабзиара шьақәыргылоуп. Урыстәылатәи агәыҳалалратә фонд «Движение вверх» апроект Аԥсны аусура иахыршьаалеит. Уи хықәкыс иаман ахәыҷқәа аинвалидцәа ҳаамҭазтәи аметодқәа рыла рыхәышәтәра. Ҩымш ирылагӡаны ареабилитациатә центрқәа рнапхгаҩцәеи аԥсихологцәеи амедицинатә коллеџьқәа рыстудентцәеи рзы имҩаԥган алекциақәа. Урҭ алекциақәа ирылахәын 80-ҩык инареиҳаны. Ари апроект анагӡараҿы ацхыраара ҟарҵеит Аԥснытәи аурысцәа реиҿкаара «Славянский дом», ахәыҷтәы фонд «Росток», иара убасгьы Россотрудничество Аԥснытәи ахаҭарнакра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут дидикылеит Шәача ақалақь азинхьчаратә усбарҭақәа рветеранцәа рхеилак ахаҭарнак Александр Ворошнюк. Ари аиԥылара алыршахеит Аԥсны Жәлар Рыжьынтәылатә еибашьра аветеранцәа амилициа аусзуҩцәа рассоциациа ахантәаҩы Аслан Дгебиа ицхыраарала. Роберт Киут иазгәеиҭеит аҵыхәтәантәи аамҭазы ас еиԥш аиԥыларақәа ртрадициа бзианы ишыҟалаз. Аҟәа ақалақь амуниципалтә наплакы аӡыршьҭра изланацҳауала, абҵара 17 аҵх агәы инаркны, 21 сааҭынӡа амҩадуқәа Арӡынба, Ҳараниа, Лакоба рҟны аӡымҩангага ҿыц ашьҭаҵара иахьаҿуи, Имам Шамил ихьӡ зху амҩаду аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьцоу ирыхҟьаны, Ешба ихьӡ зху амҩадуи Ажәытә ҳаблеи адәыӷба аанҿасырҭеи ақалақь агәи ВИЕМи рраионқәа рҿы аӡы ҟалаӡом. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа изларыцҳауала, абҵара 17 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит, ашьхарахь асы. Уахынла 6-11, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 18 градус ыҟоуп. Абри ала «Аимшеикәшара» адырраҭара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҽаџьара ишәымган.